Дархьда кхо шо хан кхайкхийна Нохчийчуьрчу вахархочун, ницкъаллин структурашкарчу белхахочун кхаъ бала гӀортарна. Корта бахо молханех пайда эцна ву аьлла, шеконашца полисхойн декъе ша валийча, ницкъахочун 11 эзар сом ахча а делла, бехказа вала хьаьжна хилла иза. Грозненски кӀоштан кхело арахьда кхо шо хан кхайкхийна меттигерчу вахархочун. Шема йоьдучуьра юха а ерзийна, набахте даккха диъ шой ах шой хан тоьхначу, Москвахь яьхначу Караулова Варварин адвокато кечдина кехаташ чуделла Вологодскан кхеле, хенал хьалха иза араяккхар доьхуш. Документехь билгалдаьккхина, ша хӀинццалц чохь яьккхинчу хенан чохь набахтен низамаш ца дохош, колонин администрацино совгӀаташ деш, кхечу тутмакхашца девне а йоцуш схьайогӀуш ю йоӀ аьлла. Оьрсийчоьнан 800 вахархочунна, 300 хьукматна дуьхьал санкцеш яьхна Украинас. Шайн сацамехь цара билгалдаьккхина, санкцеш Пачхьалкхан Думан а, парламентан шина а палатийн спикерех хьакхалург хилар. Иштта санкцийн тептаре баьхна аннекси йинчу ГӀирмехь а, ДНР, ЛНР олучу республикашкахь харжамаш дӀахьош жоьпалле хиллачарна. Казахстанан коьртачу шахьаран администрацин гергахь Астана-гӀалин цӀе Нур-Султан аьлла хийцарна протесте бевллачарех 20 герга стаг дӀалаьцна полицино. Еарин Ӏуьйранна иттех стаг гулвеллера мэрин хьалхарчу майданахь, гӀалин цӀе хуьйцуш Ӏедалхоша бинчу сацамна шаьш дуьхьал хиларх дӀакхайкхо Ӏалашонца. Бераш бохург санна дӀалецира уьш полицино. Митингхоша а, цӀе хийца реза болчарна а юкъахь конфликт иккхинчул тӀаьхьа. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш кхиберш шуьйра беша таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.